O chini Tiprasarok, khnadi norok. Tripura o bo tongo chini Tiprasarok, Assam bo tongo chini Tiprasarok, Mizoram bo tongo chini Tiprasarok, Bangladesh o bo tongo chini Tiprasarok. Norok twmani miliya wng tong, norok twmani gothiya wng tong, norok twmani siya wng tong. Phaidi chwng hamjaklai sinai, phaidi chwng phwrwnglai sinai, phaidi chwng swrwnglai sinai. Pharuk disa koinene khlai tongdi, chibuk disa hus khlai tongdi, bini bwsa bai thwngjiya khlai tongdi. Tabulai chwng lachiya, tabulai chwng kiriya, bini bwsa bai aro thwngjakya. Chwng Tiprasa, chwng bukung barasa, chwng joto tongma masani bwsa, chwng joto ma kaisani bwsa. Malaya tongphapo, nuglaya tongphapo, chwng lam kwchal tongphapo, nobar bai baksa hamjakma yaphardi. O Tiprasarok, tabulai norok sijak sidi. Kha ta koilaidi, kha hamya ta wngdi, ta walaidi, ta bulaidi, kwthailai tongdi. Chwng Tipra, chini hamjakma kwtwini kwpra. Tala thukiri horo, nokhano.